Search pa ni Carlo. Ano yan? GT? Barakuda? Gi? Si speedboat? Si speedboat? Sabit? Usog? Puta, malapit pala yung speedboat pa di. Malapit ang yung speedboat. Ay baka. Ay dakula. Lapis. Lapis pa di. Buto mo muna pa di. Buto mo muna pa di. Ha? GT? Ha? Nangangagat yan. Buti kagatulak ko kayan. Tanigi. Jay, duman ka na magkilig ka duman. Sige. Wow! Uy na. Sige pa di, buto mo pa. Tanigi. Lupit. Lupit ka ng speedboat. First blood. First blood, speedboat. Hair clip. Tang lupit. Ayan na. Makigwa pa di. Daklag pa. Ayos. Alright, first blood. Hair clip. Daklag na dumano. Daklag pa ulit, makigwa pa. Lupit. Lupit ka nga na, speedboat.